Au, ovo boli. Maja ne može da preboli cara, on je sravnio sa zemljom jednom rečenicom. Bivši zadrugar odgovorio nekadašnjoj devojci kratko i jasno. Starleta Maja Marinković u Eliti priznala da i dalje voli svog bivšeg dečka Filipa Kara, koji je napravio dete Aleksandri Nikolić, pobednici zadruge šest. Maja ga je pomenula i tokom današnje emisije Pitanja gledalaca. Moguće. Iskreno, volela bih da to prestane ovde i da krenem dalje. Kada sam mogla da prežalim Janjuša, mislim da ću moći i to proći će sve to i kada sam mogla ovo, što ne bih mogla i to, tako da samo vreme, novi ljudi i nova dešavanja. Problem mi je trenutna energija, par ljudi ima koje volim, ali ne znam šta se dešava, rekla je Maja tokom današnje emisije i dodala je. Vidjeli smo da je ušao u odnos sa Aleksandrom kada je ona ostavila Dejana onda smo se svađali ovdje i on me je prebacio preko ramena i odveo u pub. Ja to nikada ne bih dozvolila da sam negdje ok, da se toliko ponizim, ja sam njega stvarno volela i jeste to tako. Ako imaš iskrene emocije prema toj devojci, kada je ta devojka trudna, ja njega nisam prva kontaktirala. Mi smo bili u kontaktu mjesec, skoro dva, ako se ne javim, onda ide što se nisam javila, pa onda šta sam radila. Ja kažem, čekaj, ako imaš emocije prema nekome, što meni postavljaš ta pitanja. Mi se dobro poznajemo jer smo prvo bili prijatelji deset mjeseci. Kada su iznali stvari jedni o drugome, ne može Maja da bude kriva za lošu situaciju u vezi. Ko ima imalo mozga, on je kao prijatelj dobar, ali kao partner ne. Mislim da je uvijek išao linijom manjeg otpora, jer zna se kakva sam ja. Ona je neko ko trpi, ko dozvoljava te stvari, rekla je Marinkovićeva. Car se večeras oglasio, te istakao da mu je neprijatno zbog svih pitanja na tu temu. Nemam šta da kažem, niti gledam, niti nešto pratim. Neprijatno mi je zbog svih pitanja na tu temu. Ne zanima me šta ko priča unutra, niti me iko od njih interesuje. To je sve što imam da kažem, bo poručio je Filip car kratko za Pink Hars